Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tóbe aijjar uggwá zoruri hóbor loi házir ói giyí, házir Iranor zin hámla goríbolla bóli Israel torfóttu toiyari gorér. Ar inor babote Racia de North Korea torfóttu zin hotá hoiyé inor babote hoiyum. Ar Iranor torfóttu zin juab diyé inor babote hoiyum. Foila cúrut onora Gazar bade ar West Bank or mazé ze hálot ze zulum soler inor babote hoiyum. Tóbe report mutabek sirif binna Israel hámlar zoriya Gazar mazé duizon lóti Folostini manúic mara giyé gorí hoiben. Tóu zin manúic mara giyé de mara giyé Israel illa torfóttu IDF ókkolottu military torfóttu hámla gorónor zoriya duizon Folostini manúic mara giyé, mara zai baade bái Israel IDF ókkolor torfóttu elzam lagai diyé, tarár uore, tará hoóde Hamasor manúic, ar tará yellow line ziba asé íba cross goríbolla bóli kucíc gorér, ótolla bóli goijjé hoóir hoóir. Tóbe emi sobse dhoóñr ar sintar hóbor óilde bái, onora só report or mazé hoóde Israelor army ókkol endilla zin ki asé check post ókkol barar. Check post ókkol barar ar ítara Gazar ziba border asé, yellow line asé, íbaré ikká théledde asé, ar endilla check point ókkol banar. Mane ítara check point ókkol endilla gorí banadde Gazar mane gura permanently gura kobza, mane zetót kobza gorí félaibolla kucíc gorí ítara check point ókkol Gazar mazé endilla banar hoiyóre hoiben. Ítarattú aci foijjonto Israelor kobzar mazé, IDF or kobzar mazé Gazar fuan borat gorí eddúk foijjonto zaga hon IDF ókkolor átot asé. Yá baade ítara ziba tura gorí zaga asé, yíanoré théler, théler de théler bái zin zaga asé, inor mazé check point ókkol banai de hoiyóre report mazé hoór. Tóbe sirif Gaza no, West Bank mazé hon zulum soler só no onora. Tóu onora uggwá ziba cúndor ze fua dekóra, ítar ibár, fua ibár boyos óilde 22 bosór. Tóbe Israelor IDF ókkolottu direct guli maronor zoriya e fua mara giyé bái Jenin, West Jenin hoiyóre, Jenin hoiyóre ekkán céher asé, yían Fosín Dhakar elakar. Táke de uggwá hoicca fua. Te ítare Israelor IDF ókkolottu guli maronor zoriya mara giyé bái Folostinor West Bank or mazé, Gaza no bái. Tóbe sirif yían no bái, onora só sirif manúic ókkol mara de no, report só, report or mazé hoódde Israele approve goijjé de, Israele approve ezazot de félaiye de, sorkare mane ezazot de félaiye de hondilla hoilé endilla 19 cán foijjonto zagare, 19 cán foijjonto górore zagare báñgiyóre mane ki goríbolla bóli, settlement goríbolla bóli, mane Folostini manúic ókkol górore báñgi félaibo, báñgi baade settler ókkole ki goríbolla, tarare gór banai dibo, mane settler ókkole kobza goríbo 19 cán zaga. 19 cán gór báñgiyóre settler ókkol mane Yahudi ókkolor gór banai dibo. Illa hoiyóre approve gorí de félaiye bái Israele. E settler ókkolor mane ki goijjé, ezazot de félaiye, tuáñra 19 cán zaga góror báñgiyóre, elakar báñgiyóre, 19 cán ki goró, tuáñra settlement goró, noiya gór bañdó, en hoiyóre bái ezazot di gór hontarár báñgibo de, Folostinor manúic ókkolor gór báñgibo de. Tóu settler ín hoçiya, settler ín baár decór Yahudi ókkol. Buijjó né bái, Israele Yahudi ókkolore baraibolla bóli, beci Yahudi ókkolore goríbolla bóli, Israelor mazé Folostinor gór duar ókkol báñgi báñgi ere kobza gorá de zaga. Ín tohón Israelor zaga no, Israelor to zaga hoçé faibo? Israelor Yahudi ókkolor táibolla to zaga nai. Buijjó né, baár decór mazé ete dure táki diri. Tóbe endilla Yahudi ókkol ínore aní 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 Israele Folostinor gór duar ókkol báñgi báñgi, báñgi báñgi endilla cetta gorí gorí endilla Yahudi ókkolore ki gorér? Settle gorér. Buijjó né bái, hondilla gorér settle gorér, onora musolmanore Bormat bout dekó de no táibo bái, maf gora aní musolmanor zagar maf gora bua gora de féla de. Endilla kobza gorí hono hotá sára hoçé tiya foisa kessú no dibo. Musolmanor zagar gura gura maf gora bua gora de beca beci asé, onora dekó endilla exact in area soler. Tóbe añí onorare beci zoruri hotá hoiyum, yián dokkán gorí onora sóbir mazé ziba aiccé dekóra, ibá óilde Netanyahur baf. Saiyó amotto sóiyi sóiyi baf buli tháriba. Netanyahur baf en hoidde no onorare. Zulum gorár mazé Netanyahuttún baró Folostinor manúic ókkolore zulum gorá, mara, dóra, kobza gorá hoóde hotá iín Netanyahuttún baró 100 guna beci hoóde ibá. Folostinor manúic ókkolore Netanyahuye ziyólot dito hoilé mottor iti ki hoiba no bái, erattu neta asé de ibá, iti hoóde ziyólot diya no, sirif Folostinor manúic ókkol gura ók, dhoóñr ók, ítara zine dóri ziyólot di no, añára ziyólot no di zaga mari zargói ziyólor, ínore fáñci de félai. En hoóde neta ibá bái. Ite óilde Israelor security minister bái. Israelor security minister bái, itar torfóttu hondilla hóraf hóraf boyan ókkol de bái. Ín onora mane buzí no fariba. Netanyahur fati are sórin bair goijjé de, italla bair goijjé. Ite endilla hóraf hóraf boyan ókkol, endilla fúnile endilla ocánti lage endilla boyan ókkol itar torfóttu bái. Itar torfóttu yá bái ki hoiyé de ki hoiyé bái, itar torfóttu hoiyé de, Folostinor manúic ókkolla bóli añára ziyól asé yá, itaralla aró hotornak ziyól bana foribo. Noiya, aró beci hotornak, beci zulum, beci torika ókkol estemal gorí, noiya gorí re ziyól bana foribo, Folostini ókkolore aró nozor raká foribo, en hoiyé bái itar torfóttu boyan de bái. Itar torfóttu bái yar age bái parliament or mazé, Israel parliament or mazé itar torfóttu uggwá bill ainil de bái, Folostini manúic ókkolore fáñci di félaibolla bóli. Zedún ziyólot asé, hosúri gorók goi, no gorók goi, hono giyan no goré, fáñci di félaibolla bóli bill uggwá fas goríbolla beca beci kucíc goijjé bái ite. Tóbe ite endilla endilla hás ókkol gorí de, Israelor security minister ói baade yó ite hoóde endilla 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 duniyar mazé endilla endilla boyan ókkol de, endilla hótara ókkol de, ar ziín settler ókkol asé báiyain, Folostinor manúic ókkolore hamla gorí, íinoré hátiyar di dite báiyain. Ítar nizor háte háte hátiyar ókkol de. Te zeddún Folostini manúic ókkolore maribálla bóli, West Bank mazé manúic ókkolore maribálla, zulum goríbálla, goru sól mani januar hári loi felaibálla bóli, kéti hola furai de felaibálla bóli, ore zeddún ham gorá foré báiyain bekkín ítar zimma, íte óilde security minister duwa. Israel guñáre security goré de. Toi ítar torfóttu endilla zeddún settler ókkol, IDF ókkolor to hátiyar asé de asé. Ziín public ókkol asé báiyain, íinoré to hátiyar de de, Folostini manúic ókkolore zulum gorí faran báiyain. Íte gúinla neta báiyain. Ítar torfóttu endilla boyan ókkol de aijjé báiyain, ítar torfóttu endilla boyan di. Mani Folostini manúic ókkolore aró hótornak ziyól kúla foribó, hoiyé boyan di de, fúniyóre onorare report mazé hoiyé. Toi báiyain, onorare yá Iranor babote ziín hóbor asé, íinor hoiyum, ar báiyain beci dil kúci lagedilla hóbor ókkol asé, ar beci bála bála, dhoóñr dhoóñr ar mozbut hóbor ókkol asé báiyain. Toi házir onorare report ziyán dekór, yíanor mazé hoódde báiyain Iranor endilla diyán, mani endilla ki goijjé faro báiyain, hás gorí ore yían tokka onorare hotá hoiyum, onorare yar age hoiyé de asé, Cainattú hátiyar jaáñs ókkol ar oinno dec loi Irane ziín sódori ókkol goré de jaáñs ókkol asé báiyain, tel ókkol ze honó cis, íinor báiyain, íin jaáñs íinore Amerikar boat ziín asé, international water sea, ere doriya forók forók asé, ze decór muúntu hoddúr doriya, e decór dóre, yá abar doriya ziyán asé, yían UN or dóre, mani international doriya. Yían honíkkar kobza nái doriyar. Ere báiyain Amerika táke. Jaáñs loi loi. Toi báiyain Iranor endilla samanno jaáñs taáñs ókkol aile mottor Amerika ki gorí fela? Hátiyar jaáñs taáñs aile mottor hátiyar gín loi ore, hátiyar gín zalai de fela. Mani borbad de fela, Iranore foóñsi no diyar age goijjé, onorare hóbor hoiyé, onora sai dile, onora kiyal táibo. Yá bade báiyain, toi endilla endilla zate ham ókkol goré Irane, yá ki goijjé? Irane jaáñs zaile mottor Irane ki goré? International water sea mazé to Amerika táke. Irane yó malor jaáñsor fúañti fúañti duitá hútu diyán ki diyé? Military jaáñs diyé, za. Amerikar íin zodi Dhaka aiyé dile ekkore hoiyá mani, tuáñra eçé añára mani asé, tuáñra Dhaka aiyé dile mamala feder óibo. Ekkore mani mutmat Irane báiyain endilla ham, endilla endilla ham ókkol goré báiyain, ziínor zoriya beci kúci lage báiyain. Amerikaye zendilla juab de, Amerikaye zendilla gal mare, báiyain zendilla gorí giya goré, endilla juab ókkol, juab báiyain Irane de. Ziyánore beci bála lage báiyain, beci bála lage Iranor juab diya, beci bála lage báiyain, beci deri no óite juab de. Amerika de Israel mani fattá no de, zendilla Arob dec ókkole dhora, Israel de Amerika. Irane mani bilkul no dhora de báiyain, Irane bilkul no dhora de. Endilla ówa foribó báiyain, toi to has óibo. Amerika de Israel hélaf endilla ówa foribó. Yá to Amerikaye to boiyén goille mottor ziín Saudi Arab, Dubai, ziín Jordan asé, íinore baicca asé, íinore boiyén goille mottor neçi zagói sak gorí. Boito hoile ceththa ói neçi zagói de ekkore, Amerika de Israelor muúntu. Endilla ói giyé. Toi báiyain, onora yáttun baró kúci lage de endilla hóbor fúniba né, onora fúno. Iranor foreign minister zibá asé, onora aiccé report or mazé, íbar torfóttu hoiyé de báiyain, añára mani Israel, báiyain, onora hoiyé de haillar hóbor na, furur hóbor ot hoiyé, onora Israelor torfóttu jongor, Amerikar loi mocuwara gorí jong goríballa, lorai abar goríballa bóli ki goijjé, domki diyé báiyain. Toi báiyain, yíanor juab mazé báiyain, onora só, Iranor torfóttu hoiyé de, añára furafuri toiyari así, eggúa noya jong goríballa bóli. Iranor foreign minister torfóttu añára furafuri toiyar así, mani añára eggúa noya jong goríballa bóli, añára to Junor eggúa zibá jong soillé, Junor mazé eggúa zibá hamla goijjé, zibá mazé beca beci giya mara giyé, general mara giyé Iran. Jong íbattún baró añára ehón beci toiyar así. Fura jong zibá óiye, íbattún baró ehón añára aró beca beci mozbut gorí toiyar así, añára eggúa noya jong goríballa bóli ki así, toiyar así, en hoiyóre báiyain, hoiyé báiyain. Aró hoiyé de, zibá Junor mazé hamla goijjé añárar uore, íbar mazé Israelor beci luksan ókkol óiye, íbar mazé Israel ki óiye, mani, háijje. Zibá mazé Israel háijje. Kintu báiyain Israel Amerika fura duniyar mazé hoódde añára zitte, zitte hoódde, kintu Israel de Amerika háijje, Iran hoódde háijje, endilla mani abar goittó sailé faribá, noya jongol añára toiyar así. Yá baade hoódde hondilla hoilé añára Junor mazé eggúa zibá tuáñra hamla goijjó, zibá mazé zendilla juab diyé añára yáttun baró bec juab diballa bóliyo añára ready toiyar así, en hoiyóre báiyain foreign minister torfóttu Iranor saf saf juab de, Israele domki diyé de hamla goríbo hoiyé de yíanor juab mazé. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Raciar torfóttu mani hoiyé de. Toi zibá mani illa Israele jong goríbolla hoiyóre warning diyé, Raciar torfóttu warning diyé de, mani illa haré Israelor hoiyé de, Iranottú dure tak, en hoiyóre hoiyé, Iranottú dure tak, Iranor hamla goríbolla bóli bilkul kucíc no goris, Iranottú dure tak, Iranor hamla goródde óile duniyair mazé World War 3 ói zaiboi, mani fura duniyair mazé tin lombor, third world uçí zaiboi, en hoiyóre báiyain Raciar torfóttu Israelore warning di, Iranor uore hamla bilkul no goríbolla, en hoiyóre báiyain Raciar torfóttu warning di báiyain. Toi báiyain Raciar torfóttu hátiyar ókkol endilla beca beci, ar endilla deal ókkol goijjé de onora hóbor mazé beca beci deháiye ar age. Endilla agreement ókkol goijjé de beca beci asé. Toi báiyain hás gorí Raciare Ukrainor zibá Racia de Ukrainor jong soler íbar mazé Irane beca beci modot goijjé báiyain. Iranor modot, Iranor gun báiyain Raciaye bilkul buzí no faribó báiyain. Irane hás gorí Iran ekká, Iran Illa government or ekká adot bái ze wada goré, e wadagan hámaka fura goré. Rasia loire zilla wada goijjé, illa Rasiar beca beci modot ókkol goijjé. Kintu bái Rasiaye zilla wada goijjé Iranore, illa wada ókkol fura no goré. Illa beca beci report or mazé ar bái video ókkol mazé saiyé de, illa beci fura hom goijjé. Mani Rasiattú zilla gorá foitto, Iranore zilla wada ókkol diyé, illa Rasiaye fura no goré. Mani kintu goijjé, zeddúr gorá foitto eddúr no goré. Faní ek gora diya foitto furaiyóre, kintu gorar gola gola diyé, furaiyóre ek gora no diyé. Endilla hodin ham goijjé, kiyólla goijjé hoilé mani hás gorí Amerikare yó ar endilla oinno oinno Euro dec ókkolore kúci rakíbolla buli Rasiaye, mani tarár loi gom tákibolla Iranore beci support goré dóre tará beci dur ói zaibo, Amerika dur ói zaibo, yíanolla buli Iranore beca beci hom support goijjé. Kintu bái aci foijjonto Iranor fús sáñt der kiyólla hoilé Irane beca beci sáñt yar age di aci foijjonto Rasiar sáñt diyat asé. Toi bái hálotore dekíyore endilla North Korea zibá Kim Jong Un asé, házir North Korea torfóttu mati asé, North Korea torfóttu hoiyé de hondilla hoilé, zodi se endilla Israele ki goré dóile Iranor uore, Iranor mazé attack goré dóile Israele beca beci uggúa, Israelore ki diya zaibo, heavy price diya zaibo. Iranor uore hamla goré de yíanor bodola mazé heavy price hoilé uggúa beci bor price diya zaibo. Bor price hoilé onora buzi faijjó, price hoilé onora hoi faro ek lombor fadi nore de duwa. Beci ham, bála ham goré de unore price dile. Toi bái Israele zodi ki goré dóile Iranor hamla goré de, Iranor uggúa, Irane hamla goré dóile Iranor uore North Korea torfóttu hoó de endilla price faibi de, tui hamla goribi de yíanor bodola mazé tui forai eddo no faribi. Endilla hotora price diya zaibo tuáre, mani tor uore uggúa endilla hamla gora zaibo. Bái onora hoi faro de none, foila jongor mazé hon hálot goijjé de. Toi bái endilla zodi abar hamla goré, Iran hoiyé de, onora foreign minister hoiyé de none, añára foila Junor ibattún bari ehón toiyar así. Tuáñra foilar ibattún añára bout guna baraiyóre juab diyum. Foilar ibattún bout guna barai juab diyum. Tuáñra foilar ibar mazé sadaran, tuáñra foilar ibar mazé háijjo. Foilar ibar mazé bái zibá jong soille 12 din. Ibar mazé bái jong hone cúru goijjé de, Israele cúru goijjé de. Israele buijjó né, Amerikar ar Europe dec ókkol, Arob dec ókkolor for dóijje, for dóijje, buijjó né bái, Amerikar ar Europe decor kiyólla fare na, sirif Irane zin hamla goré, inore bon goríbolla buli, Irane hoó de bilkul bon gorá no zaibo, onora yar hóbor tai hoiyí. Irane hoó de bilkul bon gorá no zaibo, cúru tui goijjós, añára furaiyum de. En hoiyóre bái, buijjó né? Yá baade zehetu fura duniyai, fura duniyair for dóra cúru goijjé, fura duniyair muúntu Israel hañder, Netanyahu hañder, buijjó né bái? Hañder hoilé ki, onora sugor faní de ki dilla hañder, mane fura kol gorí gorí Amerikar mazé kol gorer, illa oinno oinno alak alak zagar mazé, Europor mazé, illa fura duniyai zehetu mazé Iranore sap diyé, toi baade Irane zaiyóre ceasefire goijjé de bái. Israel, Iran agottú ceasefire goijjé de no. Israelor boddace tái no fariyóre, Israelor guzorani tái no fariyóre ceasefire goijjé de bái. Toi Israele de Amerika ita zilla añára hamla gorí Iranore ekkubar dóngco gorí félai faijjum. Mane ítara beci hotora gorí hamla gorí gura 200 fighter jet loi aiyóre bái ekku fáñti hamla goijjé de. Hodún commander mara giyé bái. Yá baade yó Iranor bái ekkore meçi mane neçai félai ekku hamlar mazé. Irane 24 gónta no furái de bái. Ei meçittún buijjó né bái, meçir mazé félai diyé de Iranore, illa meçir mazé illa tok di bái, buijjó né, balu zari zari uçí none Irane hamla goijjé de. 12 din foijjonto jong soli de, last ot hoó de zitte hone bái, hoó de Iran zitte de bái. Kintu zita zitibo thaijjil hone, Amerika Israel zitibo thaijjil, kintu hoó de Iran zitte de bái. Toi bái himmot ar endilla dilor bútore sáccai bái muhabbot, sáccai dilor bútore táke dile hono otte ziti no faribo bái. Dilor bútore udur gadur no raká foribo bái. Dilor bútore sácca dil muhabbot loiyóre bái, honokkán zodi haz goró dile, honokkán fer no rakíyore zodi haz goró dile bái, Irane zendilla gorí gorér, hámaka bái zita zaibo, hámaka moksod loi zita zaibo. Toi aijja hóbor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share goriba, channel subscribe goriba, beci kom hole comment ot hoi zaiba. Next time ele video banai bole kucci. Aijja hóbor loi, assalamu alaikum.